Merci, Här President. Merci allen Intervenanten och fir Är konstruktiv Beiträg. A virun allem Merci der Rapportrice, dem Diane Adehm, wat eigentlech den Inhalt vun dësem Gesetzesprojet ganz kloer duergeluecht huet. An ech halen dobei zréck zwee Chifferen. An Zukunft oder mat dësem Gesetz kann eng eenzel Persoun bis 571.000 Euro eng Wunneng kafen, ouni dass Enregistrementskäschten ufalen. An enger Koppel, wa se an hire Steierkredit zesummeleeën, ass dat 1.142.000 Euro. Dat ass ee beträchtleche Chiffer, wann ee weess, wann ech elo soen, ech kafe fir 1.500.000, da fänke jo léischt d'Enregistrements-Käschten un ze lafen ab deenen 1.142.000 Euro, wou ech reell eppes muss bezuelen. Dat ass e Schrëtt an déi richteg Richtung. Den Här Goldschmidt huet jo och mat Recht virdru gesot, virun zwee, dräi Joer ware mer nach bei 20.000, dat hu mer also verduebelt. Dat war de Wëlle vun der Chamber an et war och de Wëlle, muss ech soen, an dem Regierungsprogramm, fir op deem Punkt hei ze spillen, nämlech fir ze soen, Wa mer ouni Weideres schonns deier Immobiliëpräisser hunn, da kann de Stat net zousätzlech nach drop verdéngen oder soll net zousätzlech nach drop verdéngen. An ech hunn och déi Remarque kloer gelauschtert vun dem Diane Adehm, wou et verwisen huet op den Avis vun der Chambre des Salariés. Déi soe jo an Substanz, Ma besteiert manner bei der Uschafung, mee besteiert herno an den Immobilientransaktiounen. Ech wëll awer soen, dass mer e wesentleche Punkt, dat ass vläicht e bëssen an de gesamte Pak ënnergaangen, ass eng Moosnam geholl ginn, an ech stinn do dozou, well ech selwer gefrot hunn, den Artikel 99 vun eisem Steiergesetz, deen ass geännert ginn, dass een an Zukunft, wann ee wëllt de reduzéierte Plus-values-Besteierungssaz, nämlech 20 Prozent, hunn, da muss een déi Wunneng net nëmmen zwee Joer halen, mee muss ee se an Zukunft fënnef Joer halen. Verkeeft ee manner wéi fënnef Joer, da spille 40 Prozent. Dat ass agefouert ginn. Dat heescht, et ass eng wesentlech Ännerung komm um Niveau vu Leit, déi kuerzfristeg wëlle mat Kaf a Verkaf vun Immobilien Plus-valuë generéieren, ouni datt de Staat do kéint dee selwechten Taux vun der Besteierung froen, wéi deen, dee sech applizéiert op engem Salaire, op enger Pensioun oder op aneren Akunftsaarten. Ech wëll och soen, dass een dat hei muss zesumme kucke mat där Moosnam, wou och d'Chamber de Finanzminister opgefuerdert huet, fir dat weiderzeféieren, nämlech dat sinn D'Intérêten, déi ee ka steierlech ofsëtzen, dat heescht d'Scholdzënsen, déi ech ka steierlech ofsëtze beim Uschafung vun enger Immobilie, wou ech selwer dra wunne ginn. Well wann ech eng Immobilie kafen, wou ech verloune, kann ech alles ofsëtzen. Hei ass awer den Taux pro Persoun an engem Stot, ass dee während den éischte fënnef Joer sinn dat 4.000 Euro pro Persoun an engem Stot, déi ech kann ofsëtzen. Dat heescht, wann ech e Stot hunn mat zwee Kanner, da sëtzen ech do 16.000 Euro och nach eng Kéier Scholdzënse vun de Steieren of bannent den éischte 4 Joer, da geet dat degressiv erof. Ech mengen, dat ass eng weider Moossnam, fir d'Accessioun un d'Immobilie méi einfach ze maachen. Den Här Fayot soen ech Merci fir dass mer zougestanen huet, dass ech op Propose vun der Chamber aginn. Ech géing soen, ech ginn op Proposen an, onofhängeg vun dem Auteur, onofhängeg vun dem Auteur. Wësst Der, Här Fayot, ech hat eigentlech zwou Kapen. Dat war, dat engt war 24 Joer Buergermeeschter An dat engt, dat ware 17 Joer an der Chamber, dovunner der 10 an der Oppositioun. An ech kann Iech soen, et war heiansdo frustrant, wann een eng Propositioun gemaach huet. Et huet ee sech dann dohinner gesat, fir ze kucken, dass et eng Proposition de loi gouf, an déi ass eigentlech esou mat engem Federstriff ass se ofgewatscht ginn. Dat wëll ech net maachen. Well ech mengen, Dir sidd alleguerte mäi Patron, déi 60 Deputéierten, egal vu wat fir enger Fraktioun. An duerfir kucken ech, esou wäit wéi méiglech deem Rechnung ze droen. Ech weess och, dass verschidde Projeten, ech soen dat, ech soen dat ganz kloer, ech weess och, dass verschidde Projeten, wou Der jo indirekt ugeschwat hunn, nämlech d'Individualiséierung vun der Besteierung, ass ee vun deenen, deen eigentlech net eleng kann d'Majoritéit géint d'Oppositioun. Duerchboxen. Dat wëll ech net an duerfir versichen ech och zesumme mat Iech e Konsens ze fannen, sachant bien, an dat gehéiert och zur Demokratie, dass am Endeffekt ëmmer muss eng Majoritéit decidéieren, mee et soll awer de Versuch wäert sinn, fir Konsens an esou Sujeten ze sichen. Nach sinn ech mat eppes vun Iech net d'accord, dat ass, wou Der sot, Steierkaddoe fir Multiproprietären. Dat war sécherlech net de Wënsch an de Wëlle vun der Regierung, wou mer kuerzfristeg, ech wëll och soen, während maximum 18 Méint, dee Boost wollten hunn um Niveau vu Steierincitatiffen, fir de Wunnengsbaumarché erëm unzekuerbelen. All Wunneng, déi geschafe gëtt, ob dat vun engem Multiproprietär, an esou vill hu mer der net, déi giffen d'Notairen de Moment och samsdes schaffen dinn am Land, mee ech si frou iwwert all Wunneng, déi geschafe gëtt, well wann eng Wunneng do ass, da gëtt se engem eng Behausung an déi ka jo och noutfalls iwwert eng Locatioun geschéien. Duerfir brauche mer méi Wunnengen. Dann ass dee leschte Punkt, dass den Här Clement, deen huet sech adresséiert net un den Här Bartolomeo, ech hunn dat awer lëschteg fonnt, mee un deen, deen niewent Iech sëtzt. An ech hu gesinn, do souz elo keen. Wat ass dann, mee déi generell Fro, déi gestallt huet, wat ass, Wat mécht d'Regierung um Niveau vun dem Wunnengsbau insgesamt? Dir sot mat Recht, dat léisst net eleng de Finanzminister, dat léisst och net eleng de Logementsminister. An de Claude Meisch mécht eng richteg gutt Aarbecht, well en, jo, e mécht eng richteg gutt Aarbecht, well e kuckt zilféierend Wunnengsbauprojeten, déi an der Maach sinn, sougenannte VEFAen, dat heescht, déi geschafe solle ginn, fir déi zu raisonnabele Präisser queesch duerch d'Land opzekafen. En ass do gutt ënnerwee an ech mengen, zesumme mat anere Gemengen, notamment der Stad Lëtzebuerg, déi awer och, wëll ech och soen, d'Madame Polfer huet déi finanziell Moyenen, déi och zum Deel awer komm sinn iwwert Suen, déi allgemeng duerch d'Ausriichtung vun der Finanzpolitik an der Wirtschaftspolitik vum Stat komm sinn. Madame Polfer, ech gënnen der Stad Lëtzebuerg sécher déi Suen. Ech sinn och frou, wann déi aner Buergermeeschteren, an eng Rei sëtzen heibannen, wann déi och zu hirem kommen. Mir brauchen also eng koordinéiert Politik, a wou een heiansdo muss och vläicht iwwert de Schiet, ech wëll dat och eng Kéier kloer soen, eraussprangen. Dat ass Finanzen, dat wat mer kënne maachen. Dat ass de Wunnengsbauminister, mee dozou gehéieren och dat wat an der Ëmwelt geschitt a wat um Niveau vun dem Inneministère geschitt. Ech si perséinlech, ech soen dat dann esou, well ech net fir déi aner Kollege ka schwätzen, sinn ech der Meenung, datt ee méi ka maachen, wann ee verschidden Tabue brécht. An Tabue briechen heescht och dat wat vun där grénger Säit richtegerweis ugeschwat gouf, dat ass d'Noverdichtung. Wann een noverdicht, well et kann een op eng Parzell laanscht eng Haaptverkéiersachs kann een en Eefamilljenhaus hunn mat vläicht nach 2,8 Stäck, mee et kann een och, mengen ech, urbanistesch sënnvoll vertrieden, datt ee laanscht Haaptverkéiersachse méi héich baut. A wann ee méi héich baut, da reduzéiert een den Impakt vun dem Präis Terrain. An ech mengen, do läit en Deel vum Schlëssel. An da gesinn ech e fréieren Innenminister, kuckt zwar op säi Pult, den Här Wolter hat virun 20, 25 Joer am Kontext vun dem IVL, jo, vun dem IVL hat en eng Idee, déi een och sollt eng Kéier consideréieren, fir ze soen, Wou kann de Stat incognito gréisser Parzelle vu Land kafen an dann do gegebenenfalls nei Wunnquartiere schafen? Wa mer also Saache kombinéieren, an d'Héicht bauen, an ech mengen och an der Stad Lëtzebuerg kéint een och vläicht méi an d'Héicht bauen, ech hu mech net anzemëschen, méi an d'Héicht bauen, da si mer um gudde Wee. An do kënnt een och a flotten, agreabele Komplexer mat dem urbanisteschen ronderëm eng ganz Rei vu jonke Leit nei Wunnenge schafen. An dat kéint een och dezentral maachen, an do gräifen ech déi Idee vun dem Här Wolter op, kënnt een och dezentral maachen, wann et eng koordinéiert Aktioun ass zwëschent der Regierung mat alle Facetten, mat dem Appui vun der Chamber oder engem largen Appui vun der Chamber an den Acteuren op dem Terrain, an dat sinn eis Gemengen. Et war elo e bësse méi e breeden Exkurs. Merci fir déi breet Zoustëmmung zum Gesetzesprojet.